La imaginación no es todo. Es la vista previa de las próximas atracciones de la vida. Con estas palabras quiero abrir tus ojos a una verdad fundamental sobre la manifestación. Si te has preguntado por qué tus intentos de manifestar no están dando frutos, estás en el lugar correcto. Vamos a desentrañar los secretos que pueden estar bloqueando tu éxito y qué debes hacer para obtener resultados reales. Primero, es crucial comprender que la manifestación no es un truco de magia ni una solución rápida. Es un proceso profundamente arraigado en nuestras creencias y sentimientos. La ley de asunción, de la cual soy un firme defensor, nos enseña que debes asumir el estado del deseo cumplido. Esto significa que debes sentir como si ya tuvieras lo que deseas. Si simplemente repites afirmaciones sin sentirlas, no verás resultados. Ahora, considera este punto: ¿cómo te sientes cuando piensas en tu deseo? ¿Lo sientes como algo inalcanzable, distante o tal vez imposible? Este es el primer obstáculo. Debes entrenar tu mente para sentir que tu deseo ya es una realidad. No basta con imaginarlo superficialmente, debes vivir en ese estado mental y emocional. Para ayudarte a comprender mejor, piensa en tu deseo como un hecho cumplido. Imagina que ya has recibido esa noticia, que ya vives en esa casa, que ya tienes esa relación. Siente la emoción, la gratitud y la satisfacción que vendrían con la realización de tu deseo. Este es el poder de la asunción. Debes saturar tu mente con estos sentimientos hasta que se conviertan en tu estado predominante. A continuación, hablemos del poder de la repetición consciente. No se trata solo de repetir afirmaciones una y otra vez, sino de hacerlo con una emoción genuina. Por ejemplo, si tu deseo es tener éxito en tu carrera, no solo digas soy exitoso. Imagina cómo sería un día típico siendo exitoso, cómo te sentirías al levantarte, al interactuar con otros, al final del día. Vive cada detalle en tu mente. Una de las razones por las que muchas personas fallan en la manifestación es porque dejan que las dudas y los miedos invadan su mente. Estos pensamientos negativos actúan como barreras que impiden que la energía de tu deseo fluya libremente. Para combatir esto, es esencial que practiques la vigilancia mental. Cada vez que un pensamiento negativo aparezca, sustitúyelo inmediatamente por uno positivo relacionado con tu deseo. No permitas que las dudas se arraiguen. Además, es crucial que seas consistente. La manifestación no es algo que se hace esporádicamente. Debes dedicarle tiempo y esfuerzo cada día. Es como plantar una semilla, debes regarla, darle luz y cuidarla constantemente para que crezca. Si abandonas el proceso a la mitad, no podrás cosechar los frutos. Quiero que reflexiones sobre tus creencias subconscientes. Muchas veces, no obtenemos lo que deseamos porque en lo profundo de nuestro ser no creemos que lo merecemos o que es posible. Este es un trabajo interno que requiere introspección y honestidad. Pregúntate, ¿qué creencias limitantes tengo sobre mí mismo y sobre mis deseos? Identificarlas es el primer paso para superarlas. La primera técnica que quiero compartir contigo se llama visualización creativa. Este es un ejercicio poderoso que utiliza la imaginación para crear imágenes mentales vívidas y detalladas de tu deseo cumplido. La clave aquí es la intensidad emocional. No basta con ver la imagen en tu mente, debes sentirla con todos tus sentidos. Cierra los ojos y respira profundamente. Relaja tu cuerpo y despeja tu mente de cualquier distracción. Ahora, visualiza tu deseo con tanto detalle como sea posible. Si tu deseo es una nueva casa, imagina cada rincón, cada habitación, los colores de las paredes, la textura de los muebles. Siente la comodidad de estar en tu espacio. Oye los sonidos que podrías escuchar allí, como el murmullo de las hojas afuera o el crujido del suelo bajo tus pies. Huele el aroma de tu comida favorita cocinándose en la cocina. Sumérgete completamente en esta experiencia sensorial. La visualización no debe ser un esfuerzo esporádico. Dedica unos minutos cada día, preferiblemente antes de dormir y justo al despertar, para practicarla. Estos son los momentos en que tu mente subconsciente es más receptiva. Al hacer esto regularmente, comienzas a reprogramar tu mente para aceptar tu deseo como una realidad presente. Ahora, hablemos sobre las afirmaciones. Las afirmaciones son declaraciones positivas y poderosas que refuerzan tu deseo. La clave es formularlas en tiempo presente y asegurarte de que resuenen contigo a nivel emocional.
Por ejemplo, en lugar de decir voy a tener éxito, di soy exitoso ahora. Sentir la verdad en estas palabras es crucial. Puedes escribir tus afirmaciones y colocarlas en lugares donde las veas con frecuencia, como el espejo del baño o la puerta del refrigerador. Esto te ayuda a mantener tu mente enfocada en tus objetivos. Otra técnica esencial es la autosugestión. Este método implica repetirte a ti mismo, en voz alta o en silencio, declaraciones positivas que refuercen tu creencia en tu capacidad para manifestar. Haz esto especialmente durante momentos de relajación profunda, cuando estás en un estado alfa. Este es el estado mental en el que tu mente subconsciente es más accesible y receptiva. Utiliza frases como yo soy digno de recibir todo lo que deseo o mi realidad está cambiando para alinearse con mis deseos. La repetición constante y sentida de estas frases fortalece tu mente subconsciente y la alinea con tus objetivos. La práctica de la gratitud también es fundamental. La gratitud eleva tu vibración y te pone en sintonía con la energía positiva del universo. Cada día, dedica unos minutos a reflexionar sobre las cosas por las que estás agradecido. No solo pienses en ellas, siéntelas profundamente. Siente la calidez y la alegría que surge al reconocer las bendiciones en tu vida. Este sentimiento de gratitud actúa como un imán, atrayendo más cosas positivas hacia ti. Además, debes prestar atención a tu diálogo interno. La manera en que te hablas a ti mismo afecta profundamente tu capacidad para manifestar. Si constantemente te dices que no puedes, que no eres suficiente, que es difícil, esos pensamientos se convierten en tu realidad. Comienza a hablarte con amor y positividad. Sé tu mayor animador. Cada vez que un pensamiento negativo surja, contrarréstalo inmediatamente con uno positivo. No subestimes el poder de la acción inspirada. La manifestación no significa simplemente sentarse y esperar a que las cosas sucedan. Debes tomar acciones que estén alineadas con tu deseo. Estas acciones pueden ser pequeñas, pero deben estar cargadas de intención y propósito. Por ejemplo, si deseas una nueva carrera, comienza a investigar, actualiza tu currículum, postula a empleos, conecta con personas en tu campo. Estas acciones envían un mensaje claro al universo de que estás listo para recibir. Es crucial que mantengas la fe y la confianza. A veces, los resultados pueden no ser inmediatos, pero eso no significa que no estén en camino. Mantén una actitud positiva y confía en el proceso. La duda es uno de los mayores enemigos de la manifestación. Cada vez que sientas que la duda te invade, reafirma tu creencia en tu poder para crear tu realidad. La práctica constante de estas técnicas te llevará a un estado mental y emocional donde la manifestación se convierte en algo natural y fluido. Recuerda, todo comienza en tu mente. Lo que crees, lo creas. Es importante hablar sobre el concepto de autoimagen. La forma en que te ves a ti mismo influye directamente en tu capacidad para manifestar tus deseos. Si en lo profundo de tu ser te ves como alguien que no merece el éxito, el amor, la prosperidad, entonces, esos serán los resultados que atraerás. Es crucial que trabajes en cambiar esta autoimagen. Para comenzar este cambio, dedica tiempo a mirarte al espejo cada día y afirmarte a ti mismo con declaraciones positivas. Di cosas como, soy digno de todo lo bueno, soy un ser poderoso y capaz, merezco amor y éxito. Hazlo con convicción y siente la verdad en estas palabras. Inicialmente, puede sentirse incómodo o incluso falso, pero con la práctica constante, estas afirmaciones comenzarán a moldear tu autoimagen de manera positiva. Hablemos ahora sobre el desapego. A menudo, nos aferramos tanto a nuestros deseos que nos llenamos de ansiedad y preocupación sobre si se manifestarán o no. Este apego ansioso crea resistencia y bloquea el flujo natural de energía. Es esencial que aprendas a soltar, a confiar en el proceso y en el momento perfecto del universo. Desapegarte no significa que dejes de desear, sino que liberas la necesidad de control y permites que las cosas fluyan con naturalidad. Una técnica efectiva para practicar el desapego es la meditación. La meditación te ayuda a calmar la mente y a entrar en un estado de paz interior. Dedica unos minutos cada día a sentarte en silencio, concentrándote en tu respiración y dejando que los pensamientos vengan y se vayan sin aferrarte a ellos. Este hábito no solo reduce el estrés, sino que también te conecta con una fuente de sabiduría interna, permitiéndote confiar más en el proceso de manifestación.
Es también importante abordar el tema de las expectativas. Mientras que es vital mantener una visión clara de lo que deseas, es igual de importante estar abierto a la manera en que el universo puede traerte eso. A veces, nuestras expectativas limitan las posibilidades. Por ejemplo, si deseas prosperidad, no te limites a un único camino o fuente de ingresos. Mantente abierto a diferentes oportunidades y formas en que la abundancia puede llegar a ti. Confía en que el universo tiene formas de sorprenderte y darte más de lo que podrías imaginar. Además, quiero que consideres el poder de vivir en el presente. Muchas veces nos perdemos en el pasado o nos preocupamos por el futuro, y olvidamos que el único momento real es el ahora. La manifestación ocurre en el presente. Cada pensamiento y sentimiento que tienes en este momento está creando tu realidad futura. Así que, haz un esfuerzo consciente para vivir plenamente en el presente, apreciando cada momento y utilizando cada oportunidad para alinear tus pensamientos y emociones con tus deseos. Explorando otro aspecto importante, pensemos en la coherencia del corazón. Esto implica alinear tu mente y tu corazón en la misma frecuencia. La ciencia ha demostrado que el corazón tiene un campo electromagnético mucho más fuerte que el cerebro. Cuando tus emociones y pensamientos están en coherencia, amplificas tu capacidad para manifestar. Una manera simple de practicar esto es enfocarte en sentimientos de amor y gratitud. Dedica tiempo a recordar momentos en los que te sentiste profundamente amado y agradecido. Revive esos momentos y permite que esos sentimientos llenen tu ser. Quiero hablarte sobre la comunidad y el apoyo. Aunque la manifestación es un proceso personal, tener una comunidad de apoyo puede ser muy beneficioso. Rodéate de personas que compartan tus creencias y aspiraciones. Estas personas pueden ofrecerte apoyo, inspiración y motivación. Compartir tus experiencias y aprender de otros puede acelerar tu proceso de manifestación. Al implementar estas prácticas, no solo mejoras tu capacidad para manifestar tus deseos, sino que también transformas tu vida en general. Cada paso que das hacia la alineación de tus pensamientos, emociones y acciones con tus deseos, te acerca más a la realización de tus sueños. Recuerda, la clave está en la consistencia y en mantener una actitud positiva y abierta. Cada día es una nueva oportunidad para crear la vida que deseas. La manifestación también está profundamente influenciada por nuestras creencias subconscientes. Estas creencias, muchas de ellas formadas durante nuestra infancia, pueden actuar como bloqueos silenciosos que sabotean nuestros esfuerzos conscientes. Por eso, es vital identificar y transformar estas creencias limitantes para alinear nuestro subconsciente con nuestros deseos conscientes. Para empezar, realiza un ejercicio de introspección. Dedica tiempo a reflexionar sobre tus creencias respecto a tus deseos. Pregúntate honestamente, ¿qué pienso realmente sobre el dinero, el amor, el éxito, la salud? ¿Qué mensajes recibí durante mi infancia sobre estos temas? A menudo, nuestros padres, maestros y la sociedad en general, sin darse cuenta, implantan en nosotros creencias limitantes que arrastramos durante la vida adulta. Una vez identificadas estas creencias, el siguiente paso es reprogramarlas. Una técnica efectiva es la autohipnosis. Busca un lugar tranquilo, siéntate cómodamente y cierra los ojos. Respira profundamente varias veces hasta que te sientas relajado. Visualiza una versión de ti mismo que ya ha superado esas creencias limitantes. Observa cómo actúa, cómo se siente y qué tipo de pensamientos tiene. Mientras mantienes esta imagen en tu mente, repite afirmaciones que refuercen estas nuevas creencias. Por ejemplo, si tu creencia limitante es el dinero es difícil de ganar, reemplázala con el dinero fluye fácilmente y abundantemente hacia mí. Otra técnica poderosa es el uso de tableros de visión o vision boards. Crea un collage con imágenes, palabras y frases que representen tus deseos cumplidos. Coloca este tablero en un lugar donde lo veas todos los días. Cada vez que lo mires, tómate un momento para sentir la emoción y la gratitud como si ya hubieras manifestado esos deseos. Este ejercicio visual y emocional ayuda a anclar tus deseos en tu subconsciente y a mantenerte enfocado y motivado. El siguiente aspecto a considerar es el cuidado personal. A menudo subestimado, cuidar de tu bienestar físico, emocional y mental es crucial para el proceso de manifestación. Tu cuerpo y mente son los vehículos a través de los cuales experimentas la vida. Si no estás en un estado óptimo, tu capacidad para manifestar se verá afectada.
Dedica tiempo a actividades que te nutran y te hagan sentir bien. Esto puede incluir ejercicio, meditación, lectura, pasar tiempo en la naturaleza o cualquier actividad que te recargue. Además, es fundamental prestar atención a la alimentación emocional. Rodéate de personas y ambientes que te inspiren y te eleven. Evita aquellas situaciones y relaciones que te drenen o te llenen de negatividad. La energía es contagiosa, y estar en un ambiente positivo y de apoyo puede marcar una gran diferencia en tu capacidad para manifestar. Quiero también hablarte sobre la acción alineada. La manifestación no es solo un proceso mental, también requiere acción en el mundo físico. No basta con imaginar y sentir, debes tomar pasos concretos hacia tus objetivos. Estos pasos no tienen que ser grandes ni perfectos, pero deben estar en sintonía con tus deseos. Por ejemplo, si deseas una nueva carrera, empieza por investigar sobre el campo que te interesa, haz cursos, conecta con personas que ya están en ese ámbito. Cada acción, por pequeña que sea, te acerca más a tu meta. Asimismo, es importante aprender a leer las señales. El universo siempre está comunicándose con nosotros, guiándonos y proporcionándonos pistas sobre el camino a seguir. Estas señales pueden aparecer en forma de coincidencias, intuiciones, sueños o incluso comentarios de otras personas. Mantente atento y receptivo a estas señales y sigue tu intuición. Confía en que estás siendo guiado hacia tu deseo. Quiero enfatizar la importancia de la persistencia. La manifestación es un proceso continuo que requiere dedicación y constancia. Habrá momentos de duda y desafíos, pero no te rindas. Mantén la fe en tu capacidad para crear la vida que deseas. Cada obstáculo es una oportunidad para aprender y crecer. Recuerda que el poder de manifestar reside dentro de ti, y con cada pensamiento, sentimiento y acción alineada, estás construyendo tu realidad. Sigue practicando estas técnicas y observa cómo tu vida comienza a transformarse de maneras sorprendentes y maravillosas. La manifestación es una danza entre tu mente, tus emociones y el universo, y cuando te alineas con esta energía, no hay límite para lo que puedes lograr. Hasta ahora hemos explorado técnicas y conceptos que son fundamentales para la manifestación. Ahora quiero llevarte más profundamente a entender la conexión entre tu energía personal y el universo. Todo en el universo es energía, y tú eres parte de ese vasto campo energético. Lo que piensas, sientes y haces, emite vibraciones que interactúan con el entorno y moldean tu realidad. Imagina tu energía como una señal de radio. Si sintonizas en una frecuencia alta, que representa pensamientos y emociones positivas, atraerás experiencias y situaciones que coincidan con esa vibración. Por el contrario, si tu frecuencia es baja, llena de dudas, miedos y negatividad, atraerás lo que resuena con esa energía. Es por esto que mantener una vibración alta es esencial para manifestar tus deseos. Para elevar tu vibración, debes estar consciente de tus pensamientos y emociones a lo largo del día. Cuando notes que estás cayendo en patrones negativos, haz un esfuerzo consciente para cambiar tu enfoque. Una herramienta efectiva para esto es la transmutación emocional. En lugar de reprimir o ignorar emociones negativas, reconócelas y luego transfórmalas. Por ejemplo, si sientes miedo, permítete sentirlo por un momento, luego respira profundamente y cambia tu atención a un pensamiento que te brinde seguridad y confianza. Otro aspecto crucial para elevar tu vibración es el autocuidado espiritual. Dedica tiempo a prácticas que nutran tu alma, como la meditación, la oración, el yoga o cualquier actividad que te conecte con tu esencia más profunda. Estas prácticas no solo calman tu mente, sino que también te alinean con tu verdadero yo y con el flujo natural del universo. El perdón es otra poderosa herramienta para liberar energía negativa y elevar tu vibración. Aferrarte a resentimientos y rencores drena tu energía y te mantiene atado a situaciones del pasado. Practica el perdón, no solo hacia los demás, sino también hacia ti mismo. Libera esas cargas emocionales y permite que la paz y la armonía entren en tu vida. Recuerda que el perdón no es un regalo para el otro, sino un regalo para ti mismo, para tu bienestar y tu crecimiento. La gratitud juega un papel fundamental en la elevación de tu vibración. Agradecer sinceramente lo que ya tienes, incluso las cosas más pequeñas, abre las puertas para recibir más. Cada día, dedica unos minutos a escribir o decir en voz alta por lo menos 3 cosas por las que estás agradecido.
Esto cambia tu enfoque de lo que te falta a lo que ya tienes, y ese cambio en la percepción transforma tu energía. También es esencial rodearte de influencias positivas. Las personas con las que te asocias, el contenido que consumes, y los ambientes que frecuentas, afectan tu energía. Busca compañías que te inspiren, consume contenido que te eleve y crea espacios que te llenen de alegría y tranquilidad. Todo esto contribuye a mantener una vibración alta y positiva. Quiero abordar la creación de un espacio sagrado. Tener un lugar en tu hogar donde puedas retirarte para meditar, reflexionar y conectar contigo mismo es invaluable. Este espacio no tiene que ser grande, puede ser una pequeña esquina con objetos que te traigan paz y felicidad, como velas, cristales, plantas o imágenes significativas. Utiliza este espacio regularmente para recargar tu energía y centrarte. La coherencia del corazón es otra práctica poderosa para alinear tu energía. Dedica tiempo a sentir emociones de amor, compasión y gratitud. Científicamente, se ha demostrado que estas emociones tienen un impacto profundo en tu bienestar y en la forma en que interactúas con el mundo. Cuando tu corazón y tu mente están en coherencia, emites una energía potente y atractiva que facilita la manifestación de tus deseos. Es importante recordar que la paciencia es una virtud en el proceso de manifestación. A veces, los resultados no son inmediatos y eso está bien. Mantén la fe y sigue trabajando en tus prácticas diarias. Cada pequeño paso que tomas te acerca más a tus objetivos. Confía en que el universo está trabajando en tu favor, incluso cuando no puedas verlo inmediatamente. Recuerda que la manifestación es un viaje personal y único. No te compares con los demás ni te desanimes si no ves resultados rápidos. Cada persona tiene su propio ritmo y camino. Mantente enfocado en tu propia transformación y crecimiento. Con dedicación, confianza y las herramientas adecuadas, puedes crear la vida que deseas. Este viaje de manifestación no solo te traerá lo que deseas, sino que también te transformará en una versión más auténtica y poderosa de ti mismo. Sigue adelante con confianza y entusiasmo, sabiendo que tienes el poder de co-crear tu realidad con el universo. Ahora que hemos explorado cómo elevar tu vibración y conectar con la energía del universo, es crucial entender la importancia del propósito y la intención. Tener claridad sobre lo que realmente deseas manifestar y el porqué detrás de ese deseo es fundamental. El universo responde a la intención clara y sincera. Primero, toma tiempo para definir tus deseos. Escribe específicamente lo que quieres, sin ambigüedades. Cuanto más claro seas, más fácil será para el universo alinearse con tus deseos. Pregúntate, ¿qué es lo que realmente quiero? ¿Por qué lo quiero? ¿Cómo mejorará mi vida y la vida de otros cuando este deseo se manifieste? Responder a estas preguntas te ayudará a conectar profundamente con tus intenciones. Una vez que tengas claridad, crea un plan de acción. Aunque la manifestación se basa en gran medida en la energía y la vibración, también requiere acción en el mundo físico. Desglosa tu deseo en pasos pequeños y manejables que puedes tomar diariamente. Este plan no solo te mantiene enfocado y motivado, sino que también envía una señal clara al universo de que estás comprometido con tu objetivo. Otra herramienta poderosa para manifestar es la visualización creativa con anclaje emocional. Cuando visualices tus deseos, asegúrate de conectar profundamente con las emociones que esos deseos te traerán. Por ejemplo, si deseas manifestar una nueva carrera, no solo imagines el trabajo en sí, sino también cómo te sentirás desempeñándolo. Siente la emoción, el orgullo, la satisfacción y la alegría como si ya fuera una realidad. Estas emociones intensifican la señal que envías al universo. El diario de manifestación es otra técnica que puede ayudarte a enfocar tus energías. Dedica unos minutos cada día a escribir sobre tus deseos como si ya se hubieran cumplido. Describe tus experiencias, sentimientos y cómo ha cambiado tu vida. Este ejercicio no solo te mantiene enfocado, sino que también ayuda a reprogramar tu mente para aceptar tu deseo como una realidad presente. Es esencial también reconocer y celebrar tus logros. Cada pequeño paso que tomas hacia la manifestación merece ser celebrado. La gratitud por lo que ya has logrado eleva tu vibración y te mantiene en un estado de recepción positiva. Celebra cada progreso, sin importar cuán pequeño sea, y usa esos momentos de éxito para reforzar tu confianza y motivación.
El trabajo con la sombra es una práctica que puede ayudarte a superar bloqueos internos que podrían estar impidiendo tu manifestación. La sombra se refiere a los aspectos de ti mismo que has reprimido o ignorado, a menudo debido a miedos o traumas. Estos aspectos pueden sabotear inconscientemente tus esfuerzos. Dedica tiempo a explorar y aceptar tu sombra. La meditación, la terapia y la autorreflexión son herramientas útiles para este proceso. Al integrar y aceptar todos los aspectos de ti mismo, liberas energía bloqueada y te alineas más plenamente con tus deseos. La comunicación con el universo es otra práctica poderosa. Habla con el universo como lo harías con un amigo cercano. Expresa tus deseos, tus miedos, tus alegrías y tus dudas. Esta comunicación abierta fortalece tu conexión con el flujo universal y te ayuda a mantenerte alineado con tus intenciones. También es importante aprender a fluir con los ciclos naturales. La vida tiene sus ritmos y ciclos, y aprender a armonizarte con ellos puede mejorar tu capacidad de manifestar. Observa las fases de la luna, los cambios estacionales y los ciclos de tu propia vida. Y usa estos ritmos naturales para impulsar tus esfuerzos de manifestación. Por ejemplo, la luna nueva es un momento poderoso para establecer nuevas intenciones, mientras que la luna llena es ideal para liberar lo que ya no sirve. Recuerda la importancia de mantener una mentalidad abierta y flexible. A veces, los deseos se manifiestan de maneras inesperadas. Estar abierto a las diferentes formas en que el universo puede responder a tus intenciones es crucial. Confía en que todo está sucediendo para tu mayor bien, incluso si no se desarrolla exactamente como lo imaginaste. Al incorporar estas prácticas en tu vida diaria, fortaleces tu capacidad para manifestar tus deseos y crear la realidad que anhelas. Recuerda que la manifestación es un proceso dinámico y continuo. Con paciencia, dedicación y fe, puedes atraer y crear la vida que siempre has deseado. El poder de la resiliencia es una de las cualidades más importantes en el proceso de manifestación. La vida, inevitablemente, traerá desafíos y obstáculos. Es en estos momentos cuando tu capacidad de mantener la fe y la perseverancia se pone a prueba. La resiliencia no es solo la capacidad de resistir los golpes, sino también de adaptarse y crecer a partir de ellos. Considera los obstáculos como lecciones y oportunidades de crecimiento. Pregúntate, ¿qué puedo aprender de esta situación? ¿Cómo puedo utilizar este desafío para fortalecer mi fe y enfoque? Este cambio de perspectiva transforma los obstáculos en catalizadores de crecimiento personal y espiritual. Un componente vital de la resiliencia es mantener una mentalidad de crecimiento. Esto significa creer que puedes desarrollar tus habilidades y capacidades a través del esfuerzo y la práctica. Cada vez que enfrentas un desafío, estás ante una oportunidad de expandir tus habilidades y fortalecer tu determinación. La mentalidad de crecimiento te permite ver los fracasos como pasos hacia el éxito, no como finales. Es también crucial desarrollar una red de apoyo. Rodéate de personas que te inspiren, te motiven y te sostengan en tus momentos de duda. Compartir tus experiencias y desafíos con otros no solo alivia la carga emocional, sino que también te brinda nuevas perspectivas y soluciones. Recuerda que no estás solo en este viaje. Conectar con otros puede ser una fuente invaluable de fuerza y sabiduría. Además, es importante cultivar la autocompasión. Ser amable y comprensivo contigo mismo en momentos de dificultad es esencial. Todos cometemos errores y enfrentamos fracasos, lo que importa es cómo nos tratamos a nosotros mismos durante esos tiempos. Practica el hablarte con el mismo cariño y apoyo que ofrecerías a un amigo cercano. La meditación de atención plena es otra herramienta poderosa para desarrollar resiliencia. Esta práctica te ayuda a estar presente y a observar tus pensamientos y emociones sin juzgarlos. La atención plena te permite gestionar el estrés y la ansiedad de manera más efectiva, manteniéndote centrado y equilibrado. Dedica unos minutos cada día a sentarte en silencio, enfocándote en tu respiración y permitiendo que los pensamientos vengan y se vayan sin aferrarte a ellos. Hablemos ahora de la adaptabilidad. En el camino de la manifestación, las cosas pueden no salir como planeaste. Ser adaptable significa estar abierto a cambiar tu enfoque o ajustar tus métodos según sea necesario. Esta flexibilidad no solo facilita el manejo de los desafíos, sino que también te permite aprovechar oportunidades inesperadas. Confía en tu capacidad para adaptarte y prosperar en cualquier circunstancia. La persistencia es otro pilar esencial.
La manifestación no siempre ocurre de inmediato, y es fácil desanimarse cuando los resultados tardan en llegar. Sin embargo, la verdadera magia reside en la persistencia. Mantente comprometido con tus prácticas diarias y sigue avanzando, incluso cuando los progresos parezcan lentos. Cada paso que das, por pequeño que sea, te acerca más a tus metas. Además, practica la autorreflexión. Regularmente revisa tu progreso y ajusta tus métodos según sea necesario. La reflexión te permite identificar lo que funciona y lo que no, permitiéndote optimizar tus esfuerzos. Pregúntate, ¿qué estoy haciendo bien? ¿Dónde puedo mejorar? Esta autoevaluación continua te mantiene en el camino correcto y te ayuda a mantener el enfoque. La alegría y el juego son aspectos que a menudo se pasan por alto pero son cruciales para la manifestación. Asegúrate de incorporar actividades que te traigan felicidad y diversión. La energía lúdica y alegre eleva tu vibración y te alinea con la frecuencia de tus deseos. No te tomes el proceso de manifestación demasiado en serio, disfruta del viaje y encuentra placer en el proceso. Es importante practicar la rendición. Esto no significa rendirse, sino confiar en el flujo del universo y permitir que las cosas se desarrollen en su propio tiempo. La rendición implica soltar la necesidad de controlar cada detalle y tener fe en que el universo está trabajando a tu favor. Cuando te rindes al flujo, permites que las cosas se alineen de manera más natural y armoniosa. La resiliencia, la adaptabilidad, la persistencia, la autorreflexión, la alegría, el juego y la rendición son componentes esenciales en el arte de la manifestación. Al integrar estos elementos en tu vida diaria, no solo fortaleces tu capacidad para manifestar, sino que también enriqueces tu experiencia de vida. Con cada paso, te acercas más a la realización de tus sueños y te conviertes en la mejor versión de ti mismo. Para culminar este recorrido sobre la manifestación, quiero profundizar en la conexión con tu propósito más elevado. Cada uno de nosotros tiene una razón única para estar aquí, un propósito que va más allá de los deseos materiales. Cuando alineas tus manifestaciones con este propósito más elevado, no solo atraes lo que deseas, sino que también encuentras un sentido más profundo de satisfacción y realización. Primero, es vital que te tomes el tiempo para descubrir y comprender tu propósito. Reflexiona sobre tus pasiones, habilidades y las experiencias que te han formado. Pregúntate, ¿qué me inspira? ¿Cómo puedo servir mejor al mundo? ¿Qué actividades me llenan de energía y alegría? Las respuestas a estas preguntas te guiarán hacia una comprensión más clara de tu propósito. Una vez que tengas claridad sobre tu propósito, alinea tus deseos y acciones con él. Por ejemplo, si tu propósito es ayudar a otros, busca manifestar oportunidades que te permitan hacerlo. Esta alineación no solo fortalece tu capacidad de manifestar, sino que también te proporciona una dirección clara y significativa en la vida. Otra herramienta poderosa es la intención consciente. Cada mañana, establece una intención clara para tu día, alineada con tu propósito y tus deseos. Esta práctica diaria te mantiene enfocado y consciente de tus acciones y pensamientos. Las intenciones actúan como brújulas, guiándote hacia tus objetivos y manteniéndote en el camino correcto. La visualización guiada es otra técnica que puedes utilizar para conectar con tu propósito y manifestar tus deseos. Encuentra un lugar tranquilo, cierra los ojos y visualiza tu vida ideal. Imagina cada detalle y siente las emociones asociadas con vivir tu propósito. Permítete experimentar plenamente estas sensaciones y utiliza esta energía para impulsarte hacia tus metas. Es también crucial desarrollar una mentalidad de abundancia. A menudo, nuestras creencias limitantes sobre la escasez y la falta nos impiden manifestar nuestros deseos. Practica cambiar tu enfoque de lo que te falta a lo que ya tienes y lo que puedes crear. La abundancia no es solo una cuestión de dinero, sino de tiempo, energía, amor y recursos. Reconocer y agradecer la abundancia en todas sus formas eleva tu vibración y atrae más de lo mismo hacia ti. El servicio a los demás es una práctica que no solo te alinea con tu propósito, sino que también amplifica tu capacidad para manifestar. Ayudar a otros, ya sea a través de actos pequeños o grandes, crea un flujo de energía positiva que regresa a ti multiplicada. Este servicio desinteresado te conecta con el flujo universal de dar y recibir, fortaleciendo tu capacidad para atraer lo que deseas. Explora también la manifestación consciente en comunidad.
Unirse a grupos o comunidades con intereses y objetivos similares puede potenciar tus esfuerzos. Compartir tus experiencias, aprender de otros y apoyarse mutuamente crea una sinergia que acelera el proceso de manifestación. Además, estar en una comunidad te proporciona un sentido de pertenencia y apoyo que es invaluable. La práctica de la gratitud no puede ser subestimada. La gratitud es una fuerza poderosa que transforma tu perspectiva y eleva tu vibración. Cada día, tómate un momento para agradecer no solo lo que ya tienes, sino también lo que estás en proceso de manifestar. Agradece como si tus deseos ya fueran una realidad. Este sentimiento profundo de gratitud actúa como un imán, atrayendo más de lo que deseas hacia tu vida. Finalmente, quiero enfatizar la importancia de vivir en el presente. El pasado y el futuro son ilusiones, el único momento real es el ahora. La manifestación ocurre en el presente. Al mantener tu atención en el momento presente, te alineas con el flujo de la vida y permites que las oportunidades y los recursos lleguen a ti de manera natural y sin esfuerzo. Recuerda que la manifestación no es solo una técnica, sino una forma de vida. Es un proceso continuo de alineación con tu propósito, de elevación de tu vibración y de acción inspirada. Cada pensamiento, emoción y acción contribuye a la creación de tu realidad. Al vivir conscientemente y con intención, te conviertes en el co-creador de tu vida, capaz de atraer y manifestar todo lo que deseas. Con esta comprensión, estás equipado para embarcarte en tu viaje de manifestación con confianza y claridad. Confía en tu poder, sigue practicando y observa cómo tu vida se transforma de maneras maravillosas y sorprendentes. La clave está en tu interior, desbloquéala y permite que tu luz brille con todo su esplendor.